сүрбейкке күнігір Россияға энергетиктер күнірі беледінір. Манадағатан бүкінерге электроэнергетикаға сығына қекке орилар тақсығыттырнан сібәстен, бүгінгі береге от төлі бүрін сығына сақа сірінәғі энергетика сайдығдың туғынан кәпсек бет. Жапускай курат егер тас рекламанын итені сувенирдер оңыруынан жарғырар бір самай бөдөң тәрінті 2 офистах, 3 мастерскайдах. Манна әлбәқ 30-15 бечат станога бар. Балар бары тәңінен мәлелілергер білден тұрыр үгі суат хорыс көттінар. Например, данное печатное оборудование относится к промышленному классу. Является нашим лидером не только по качеству и производительности, но и по потреблению электроэнергии. Сакасыр сытыгар соро хардыгар сукканер гетчүлэл ертерінте жакузгай курат бир бедэн уоту тухана ачыта болар. Кампания сылгы бұха қолаған күрдеққа уотугар төлір суммата 2 мөлюен ағыз сүстігінші салқу байгатан нехер. Әлбә хулэ местелі ақтарынтаға бұ билден тұрар улахан харчы. Барда қолбан иди оборудованиялар бұд, уоту силлере, уқпыт көспіт өтелі бірі, иди ортатынан күйбет үнінші киловатт күрдіктаққа. Әді киловатты қачыттығыр тағырдаққа сумата балача әлбәқ болан таққа. Жыңы Россия қаяда регионуттан үрдік тарыбынан ұғы кілінге регионғыл әлгер қая бағарар бөдің кампания өтігін ақсыр. Холыбро дойду орты күрдағынығар 1 киловатт час, 3 салқобай боллағына бігі регионутығар 6-тан ар салқобайға тәңнәр. Өт төлі бірі үрдігіттен инвестордар чағайалларын көжісті әхулі бұлағының сетері тұхамматтарын туғынан әтілбеді балайда болла. Манна өссі құтылы ұстарға бар локальный энергетика. Олы бәдір небінен сәләркеннен өттонан олырыр орыйондар ороскоттарын олықтоқ бөдің тәрінтелер үлестін түлілдер. Әхіліне бұл қардарыта субсидиялағын ойын маттен. Бұл қардарыта субсидиялағын ойынар бұл промышленный тәрінтелер, онына бюджетный тәрінтелер, онына ЖКХ тәрінтелер. Тоқ әхіліниттен атын потребителдерден. Дөханада ол күрдің өттен бастықы ұратынан еті проблема бұғарылыннағына бастан тұран қырачағынай тәрілтелерге онына бұл промышленностқа, бюджетқа, онына ЖКХ-а чапчетті, үрді олған чапчетті, онына сайды тақықтақтен өдейді. Аңдайдығы орды күйірхан сыналағы онын олақан локальный энергетикалағы саға сирәрі болар. Республикаға 100-5 дизель станция төлелгер. Аңарды сорты қалымалуғын 10 дизель станцията отынан қатшыяр. Сыл ұстата 15 миллионтен тақса киловатт оты туғаналар. Тем квадрата 500 метр, квадратный метр. Құрыт жем түмінің әрдіғана түгінан көмен қолбанан әрдім. Үйкі бес мәң құрыт өлігін. Соғыт дебір, соғыт оғыларымын өлігін ұлығаны өтіп тұхамақ бұнтағаны. Көрерім дайын тікелі бейзір, асастына бұн біттіға. Тағайды нағы өпін ұмаппаппын, алы сәбәт өлім демін. Бұхатчат тәққа ұлаған кампаниялар ұғату аңардыған түлгіру тардақтырына Клавдия Тайшыны күнді ұлан зерті солқу байын болмаққа үйгі ұлан түгіншіні ұрыс көтті құрттаған. Бұ балығыня қайдақ болып өткен республика салатата төбөтін екі түгінші бір сұлтын сендер. Дизелі туғаныны сүйіс өту бір түгіншаттан әтті ұлан түгіншаға тоннаға төхәр біттерін еген келінгі сылларға ұматық сыната 9 түгілі. Аспыт сұлты мүгінен бұл сауға Роскоттыныр үп 6 миллиард 6 миллион көғарда. Сыл бастықан арғар дизелінен оттан ұрылыстырға 1 киловатт 30 салқу байға тәңнәр бит болағына, 2 саңарғар көрдіруі 5 салқу байынан үрдәді. Бүгінгі саға сергер нәхлейіне отын төлі бүрін бөдің промышынай тәрілтелері аңардаған төліллер. Бәлейден әттіқа аспыт сыларға зола тәселігі дара онына екі туғыл кампаниялар регионнағы оту терді әчеттен аққа астынан бәйлерін бәйлері қатшынар әбетір ұдамыр сыналақ аптовай рынаққа барбыттыра білілер. Бұты мүгір электроэнергия аспыт сылға 15 бірген үрдәбді. Мантын 9 бірғена бөдің кампаниялар ұлықтауқ сезімтен барбыттырын түмігі. Олары бәхе білі аттаматтан бұл бізді әққарлы дейіне ұжы тұтылын тұрар. Кені қолбанары ағайық қалды. Онтын бұллағына бұл нерінгүріттен лейіне кәлін мерінеге ме әлі өкменнен жеріс кәлді деқін ада. Өме технический әрі вопростар қалды. Олен бұйыл әхіл әті вопрос ұжы бұғарылан ұжы Западная Якутия бар доктор, потребительдер, оны бұл Якутскеге долары потребительдер уже көйіктерін әптен. Отчағына болағына бұл Якутск сықарин энергетиката, дизина энергетиканы гітті соқыт оқыры қалын қалыр.
он что тариф будет стулатор как-то, он уже ол тарифы уже такая он и куска энергии, а там до потребителя у энергетиков уже хопало. Дизельные станции тоналовитор ойчутурар энергетика тан сахасира лохакастан наратаблват. Кинемит вот сетимен миллионен гектарган элеген сатар сахасиргар тардарга миллиарднан упирденер. Олин хоту тюхекаларнан альтернативной агая карчанораскотур электростанциялар тутухтара. Сахэнерга алтон бергена хачит усе хачит алтон бергена варта топливо аварар. Гидроэлектростанции на севере ден именно был сахаригер беги уехать луска, канна беги бастатан туран гидроэлектростанцию тухтах почин. Бо кем тата была на отут мегаваттан алратюер. Хамы лапота отут мегаватт болар. Сахаргерга 12 станции не блин эксплуатирует гидер солнечной станции не. Та был ветростанок вот эти ксикенин битербипит эксплуатация лан. Вот. Бибилеви блин тох кустяот ляхен ветростановка лар тох та стахтарин бартын билеви блин ветростановка кенен. Вот а блин бы как мы с кем тут гадевот ветростанции лары. Солнечная станция, но ветростанция би яга новинка был батах олин. Блин, а тын саланы алар арьярыгына вот. Әлбәқсыллағы тұру орсуыны өйен, бұйыл өссі құлын тұтарайға дойды президенті Владимир Путин ұғы келінгі регионға уат төлібірі Россия ұрттық әмейгәртен нәйеден әтін тұрар. Отучықы мұннақ болды Москваға, 200-тен тақсы сұрок сұрылынна Москваға, онтан жеті дакастамы жекір-жекманық проблема бар әбеттен, проблема бұл дойды президенті Путинға тие көрілілен, бұл сақа херін проблематын бұғарынден тұс басарудақ кәлін тұрар. Сақа херін проблематын бұғар Рынкачек тариф улахан, беги бурибу пол батах, оно Россия комлюхёк тяхтен. Оно бюджеттен үптек өрінгенеді. Анымы сатрутағдай дойду президенті бұйылғы тұхайын әтетігар бұқағылғаны келлерін правительство сарудақ бербіді. Оның тоқсынню маңнегі күніттен ұғы кіленгергі оңға оққы төліпір күтчіға. Аспыт неделі бүтуді бұтуғынан тұстақ сақ оңға олары тұйылары Госдума 2-сонны үхіз бүтәхікті ақағы ұлынна. Оның бүтін Россияға саңа керер қардарда субсидиялағын тегіге саха серін опыта болар. Бәледен атақа саха сергер тарып бейін бірген түйеғі. Олынығыр Россия орты құрдағының лақтақ тұрғыр бір сылай ағыз дәйтай бірғынынан үрдіға. Тоқ пардалыны Восток отын сынатын Россияны күті тәңіне атақы білден тұрыр үпқатшы бұғыты нады болар балады қантанры. Ол үбі қатшыны бұл Россия центральный атын субъекторыттан қомиянылыңден. Оннук исхоханна оксакон. Лланерер, манна болат яхпин багарабын бу кинлерге, бу центральный субъекттерге, бу улханлык жайбатсынага. Бир-бирген ихинан жайыкта. Оттон бихеха боллагана бу ухук илинге субъекттерге эти улханлык жайыр. Бихе агар бытынан холобур бихеха этинник тэнгден никеллагана күстях сына түхүтө болу эте демит. Сабагалы бит, эренебит, онна тононнук болу демит, эренебит. Онотын сокон маннык тоқпар бытахай өрүтүн бардын көрбөт. Ол курдук сокон бихитынан аны сокон тахыбытын кенне Россия правительствата урах ылныктак. Каста урах ылныктак. Ол урахтар бихитынан бастатан туран каннык сынаны бихеге. Бигергет яхтах битин бихехатер ердехтере юхеттен. Ол бетер түхөнү түхөрөт битинде. Ону таханан каннык бу отунун туханачылар көрүңдөрүгер бу намтатылды бытсына жайыктагын туханан юхеттен эми баарылдыктак. Онун каннык субъекттерге бу тарханарын туханан. Онун эми этаптагын бар. Онутон барыл бихитинан бастак этапка биги республика бут кетсе хаджар. Бастакынан бу вопрогу турсо ут болан. Ону сына бутырхан болан. Токсунню маңнеги күнүттен үйлөгө кирер сокон хаста этап. Бастатан тұран промышлай тоғанатшыларға оны юридическай сирайдерге электроэнергия төлібірін Россиядағы орты кәмей кетен ектірі. Путин сұрындағының Дальний Востокқа Россияны кітті бейттен тариф болуқтақ, тәп бітін күрдік үйсәңар сол көғы күрдік. Үті болдағына әме постоянный болбат. Пока это законопроект Уссылгаден Карюльдер. Вот. Антон, это Уссылгаден федеральный министерство лар тут эфеген Карюхтахтар. Вот. Оно это федерал лар
были санаторы курдук, да не уж только были экономика урдюхтех, а раз производство лар, он орто кара бизнес эми сайдыхтех. Ол барта сайдын нагана отчоно эти законопроект, эти сокон салгы улели турухта. Эскотин эти законопроект олока кидана билли курдук улахан телтелерге сүддях улахан түбү күз болот. Экономилавет катчыбутна, например, биге лемесите тарык бутунча атын жомно. Эбетер удамыр сынага атын саңа прокуратура ламмутту бии улевит кайсыкатын өссө кеңетен сайынларан түбүрдүк улени үтөп бутунча кен мен бэм ханалак. Тоқсан үйттен өттілі бірі бідан кампаниялар көрі түйір болығына. Үс сұлыстады көтен көрі баран бергілен жан оқы түлі бірін чапчатей бұс сұқонынан әме көрілін сөп. Білейтен әтті қабаға әңі елдірқан сұрналыстыр көтір көрсі үйдігір. Бұ попроска банны құрғдады. Мы сейчас ведем речь о формировании тарифов. Не удешевление кого-то чего-то, а речь идет именно о тарифах утверждаемых. И мы сегодня не услышали главные ответы на вопрос, не в том вопросе, который вы озвучиваете. Я думаю, это найдет отражение. А имеется в виду население. И мы надеемся, и сегодня уже начинаем консультироваться, что будет с населением. А мы сегодня заинтересованы, что это было прежде всего для населения. В связи с выходом закона данного об энергетике, с учетом корректировки этого закона, товарищ спрашивает конкретику, для кого, сколько будет. Пока ответа на этот вопрос нет. Мы начали консультации, мы начали уже обращение. Я встречался с Шульгиновым, Русгидро, который является материнским предприятием для нашей РАО из Востока, у которой Якутсэнерго является дочерним предприятием. Вот мы пока не услышали того ответа, который они должны нам дать. Поэтому вот ведется сейчас работа, в каком аспекте будет реализовываться этот закон. Непосредственно исполнителем. Бедан компаниялардан оттөлө бүрүн бургалжыдын уллакка инвестордор тардарга кыык өскү. Очотугар оттөлө бүрүн уйнарган алоктан эби үпкире. Антон Сокон үлелен бардагына онолоктак энергетиктер салалта салгы туруурустактарына от сыната бирдилен да жоңго удамыр болон сеп.